pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga dugang Lunes po ngunyan, petsa 7 sa bulan kan Marso 2022. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Mardila, daing iba. Sahid lang sa tayong darakulang mga bareta. Mga mapabakunang aki na edad 5 hasta 11 anyos sa siyudad din Tabaco, tatawan nin regalo kan gobyerno lokal. Malilipot Municipal Police Station, blanco pa kung ano ang nangyari kay Barangay Captain Narding Bisa kan Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Pagkonduktan nin Philippine Navy Mobile Recruitment kunya na si Mana, siniguro na nagsusunod sa public health standard. Groundbreaking kan Cancer Treatment Center, ginibukan na kalihis na semana sa Sorsogon. Sa Lado Nacional, Philippine Ambassador to Saudi Arabia, Adan Alonto, ipauli sa Pilipinas kan DFA dahilan sa pag-endorso kan agum kaini sa sarong kandidato sa pagka-presidente. Mga Filipino seafarers na pig-evacuar halit sa sarong barko sa Ukraine na piglalao man na mag-abot sa nasyon sa aga. Mga FW sa Hong Kong siniguro kan Labor Department kan nasabing nasyon na tatawanin proteksyon. Session na sina committee hearing sa Senado, mantinidong hybrid sigun kay Senate President Tito Soto III. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Naftali Bennett nagbisita sa Russia sa pagkipag-meeting kay Russian President Vladimir Putin. Asin sa lado nin sports, Pinoy pole vaulter EJ Obiena narehistro ang bagong personal best sa pagiging ikaduwang pwesto sa Per K Elite Tour sa France. Yan ang headlines ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Tanganing may gadyan ang mga aking maedad na 5 hasta 11 anyos na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sarang foundation nagipagtabangan sa gobyerno lokal kan Tabaco City na regaluhan ang primerong 500 na mga aki na magpatudok ng bakuna nin sarong padis din sapatos. Sinabi na Alcalde Crisel Agman Luistro kan nasabing syudad na iniparte kan sa indang estratehiya para makumbinsir ang mga aki na magpabakuna tanganing magkaigo ng proteksyon kontra sa virus. Sa ibong lalado, pigalat panindang mag-abot ang mga bakuna para sa nasabing age group. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Pighahalat pa kan Malilipot Municipal Police Station na mahali ang nahiling na foreign object na nasa loob kan payo ni Kapitan Narding Bisa kan Barangay San Jose, Malilipot, Albay, tanganing madeterminaran kung ano ang nangyari sa kapitan na nahiling na nakabulagta sa communal garden kan barangay mag-aalas 2 nin hapon kasuhapon. Inyan itinaong informasyon ni Malilipot MPS Chief of Police Captain Michael Vincent Fortunado. Kung sa hanggang sa kunya na blanco ang pulisya kung ano ang totoong nangyari sa opisyal dahil basado sa pakikipaghuron sa mga residente sa harani sa lugar, wala man silang nadangog na putok ni na badil asin iba pa. Sigun sa informasyon ni Fortunado, si Bisa buhay alagad nasa ICU kan pribadong ospital asin pag-obserbaran pa kan mga doktor. Sa unya, nangapunan si Fortunado sa mga personang posibleng igwanin informasyon sa pangyayari na makipagkoordinar sa indang opisina tanganing mapakaskas ang investigasyon sa insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Siniguro kan Naval Force Southern Luzon, Philippine Navy na magiging matayumpuan Philippine Navy Mobile Recruitment 2022. Ngunyan na si Mana, sinmaigot na masunod ang public health standard bilang pag-ingat sa nakakagada na helang na COVID-19. Sa sayang pahig, sinabi ni Lieutenant Regiel Gatarin
Ang pumayok ang Public Affairs Office kanag pusol nasa 2,000 na mga aplikante ay mapartisipar sa eksaminasyon kung saan kada aldaw nasa 400 na mga persona ang naka-schedule na mag-exam sa mismong Naval Station sa Regional Government Center site sa Rawis, Legazpi City. Ang mga ma-exam, magada ng vaccination card para sa mga bakunadong individual, mentas na negatibo ang resulta ng RT-PCR o antigen test sa mga partially vaccinated o dai pa na bakunahan bilang pagsiguro na salbado sila sa hailang. Kasabay kini obligado man ang mga ma-exam na magdaranin sa diring ballpen, lapis, sanitizer o alcohol asin nakasulog ng face mask habang sinda nag-exam. Ang Philippine Navy Mobile Recruitment 2022 nagpoon ngunyan aldaw Marso 7, 2022 na matapos sa Biyernes, Marso 11, 2022. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Forteplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Makalihis ang pirang taon na pagpaplano. Ginibo ka nakalihis na semana ang groundbreaking ceremony kan ipapakonstruhir na Cancer Treatment Center sa Laucan Sorsogon Provincial Health Office sa Sorsogon. Sa mensahe ni Dr. Renato Bolo Jr., ang Acting Provincial Health Officer, saruin isa sa iyang pangaturogan na magkaigwanin Cancer Center, tanganing dain na kaipuan magluwas sa probinsya ang mga Sorsogano, tanganing magpabulong. Sinabi ni Bolo na ang Cancer Treatment Center bubugta kanina linear accelerator o LINAC na pigigamit sa beam radiation treatment na magiging kainot-inoteng ekipahe sa Pilipinas. Nagpasalamat man ang opisyal sa gobyerno probinsyal kan Sorsogon as in Department of Health na nakapag-alukar din fundo para makapagkonstruhir ang pasilidad na mapapakinabangan sa Sorsogon as in kataraning na probinsya. Sa ibang bareta niya to sa bareta sa lado lokal, tinawanin ng sigurasyon ni ako Bicol Party List sa Representative Pino Garbin na dahil sinamatunong sa pagtaon ng serbisyo sa mga namamanwaan sa iyang ipinaliwanag na masiki ito ang ako Bicol Party List sustenido kung nagtataon ng iba-ibang klase ng serbisyo lalo na sa ngunya na nasa tahaw pa kang pandemya. Idinagdag pa man ni Garbin na sa Legazpi City dahil minahuraw ang pagtaon ng dang serbisyo lalo na ang water supply project sa sur na parte ng syudad lalo yun ang problema ka mga residente sa alagad kung dahil pa sila magpagibo ng water system dahil maresolver ang problema asin mapagyan ang sakripisyo kan mga residentes. Sa giraray na nangapodan ang Albay Veterinary Office sa mga Albayano, partikularan sa mga tagsadiri nin hayop na atamanunin marhay, asin day pagpabayaan na magbalaw-bagaw sa mga tinampo, tanganing may bitaranan na naman na klase ng aksidente imbwelto ang mga nakabuwing ayam. Sigun kay Dr. Pancho Melia, pamayo ka na sabing opisina, ngunit na bulan in Marso, pigo-obserbar ang Rabies Awareness Month, kung saan mas pigpapakusog paninda ang mga programa kontra rabies, kay banan paglilibot sa mga munisipyo, tanganing magbakuna kontra rabies. Sinabi ni Melia na importanteng pagtarabangan ang nasabing programa, tanganing marealisar ang sa indang kamawatan na wara ng makakagat nin ayam asin ikos na may rabies. Yan ang primerong kabtangkan sa tuyang mga bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, sports sa siniba pa, makaliis lang kayo ni. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya.
chances. Ang tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon sa mo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia, Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kaigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may Serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwede
pwedeng bigla ang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Kapag gamit po ako ng mixed 10 coffee, nawala po yung pagka-acidic po ng 10 ko. The best po talaga ang mixed 10 coffee kasi nawala po yung acidic. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang Mixed 10 Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mixed Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Tinatawagan ng pansin ang ina at mga kamag-anakan ng batang babae na pinangalan ng Zea Zane Chavez Listana. Ang bata ay isinilang noong Hunyo 5, 2021 sa Daraga Lying-in Clinic, market site Daraga Albay ng noong Nobyembre 28, 2021 badang alas 6 ng gabi. Ang bata po ay iniwan ng kanyang ina sa mag-asawang Jessica M. Chicogo at Jerry Marinas sa taga Purok 5, Binitayan, Daraga Albay. Ang batang nabanggit ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula noong Desyembre 20 taong 2021. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD-RSCC na Siligao City at hanapin si Ginang Victoria Tagum o si Binibining Hazel M. Recto o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Sa pagkawadako sa Bareta alas 12, dumang kita sa Bareta sa lado nasyonal. Ipauli na sa nasyon kan Department of Foreign Affairs to DFA si Philippine Ambassador to Saudi Arabia Adnan Alonto
matapos madakop sa sarong video ang agum kaini na nag-endorso nin sarong kandidato sa pagkapresidente. Tampok sa video ang pagtaram kan agum ni Alonto kung saan mahiling ang mga posters kan susuportahan niyang kandidato. Dahil ang digdiping investigaran na ini kan DFA sa rason para pabalikon sa nasyon si Alonto para sa home office consultation. Nagpagirumduman ang DFA sa mga empleyado kaini na bawal maimbelto sa partisan politics activities ngunya na nagrarani ang eleksyon. Napagaraman na nagpatanid man ng Civil Service Commission o CSC na papatawan ni Daning Padusa ang government employees na mapartisipar sa mga nasabing aktibidad. Piglalaoman na maabot na sa nasyon sa Martes ang 21 na Filipino seafarers na pig-evakuar gikan sa sarong nga barko sa Odessa, Ukraine sa tahokan mga pag-atake kan Russia. Sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA crew members kan MV S0-Breeze ang mga nasabing seafarers. Nakabaliw na sinda sa border kan Moldova kan Pebrero 27 asin sa Romania kan Marso 1. Sigun pa sa DFA na nakabot naman sa Moldova ang 13 na iba pang mga Pinoy seafarers asin nagahalat na sana kan sa indang repatriation. Mientras tanto, sa Niguro kan Hong Kong Labor Department na puprutiran kaini ang mga diretsos kan overseas Filipino workers sa nasyon sa kakusugan kang pagsikad kang COVID-19 cases. Ini matapos na magpagiramdam ang gobyerno kan Hong Kong Special Administrative Region sa legal obligations kan employers na tamano ng sendang empleyado maski sinda tinamaan ng virus. Nagpataniban ang HKSA na dahil sinda mapalampas sa employers na illegal na pigpapalayas ang sendang mga empleyadong positibo sa COVID-19 na pagsuway sa sendang employee ordinance. Ang employer na mapatunayan na nagsuway kaini pwedeng magmultanin sagkod sa $100,000 US dollars asin nasa 330,000 ba na foreign domestic helpers ang nasa Hong Kong asin kadaklan digdi hali sa Pilipinas asin Indonesia. Ipinahayag na Senate President Tito Soto III na mantinido ang hybrid ang mga sesyon asin committee hearing sa Senado. Ini maski pigbaba na sa Alert Level 1 ang Metro Manila asin dakulang parte ka nasyon dahil sa padagos na numero kan mga pigtatamaan ng COVID-19. Dahil sa pandemya kan 2020, naging hybrid ang pag-atendier sa mga pagtiripon asin mga aktibidad kan Senado o may mga senador, empleyado asin bisita. Kapag hybrid, pwedeng maging physically present asin pwede na nasa paagini na video conference ang pagpartisipar sa session, committee hearing asin iba pang aktibidad sa Senado. Kadaklan sa mga empleyado kan Senado, bakunado naman kaya dakol na sa inda ang pigtotogotan na makalaog sa trabaho. Sa ibang nasyon, nagbisita si Israeli Prime Minister Naftali Bennett sa Russia para makipag-meeting kay Russian President Vladimir Putin. Nagkapirang beses nang nag-meeting ang duwa kung saan igosindang magayon na pag-ibahan. Apera kay Bennett, kay ba naman kainan sa iyang housing minister na si Siev Elkin na nagserbing Russian translator. Enot kinin ng apulan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Israeli Prime Minister na magpatahaw sa nangyaring tensyon sa pagultanan nila kan Russia. Iba pang detalyes kan Bareta sa Ladonin Sports, narehistro ni Pinoy Paul Volter EJ Obiena ang bagong personal best sa iyang pagiging ikaduwang pwesto sa Per K Elite Tour sa France. Nalampasan niya ang 5.91 meters kung kaya nabringka niya ang 5.86 metros na indoor pole vault record na narehistro na sa Orlen Cup sa Poland kan 2021. Ana sa iyang esforsos, magkakanigo sana para sa silver medal sa nasabing torneo. Mas halangkaw pa ini sa iyang title-winning performance sa Orlen Cup 2022 kan malukso niya na 5.81 metros kan nakaaging bulan. Sa katuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, Radjate Portable Campfire ang apod ka mga eksperto sa Siyensya at Teknolohiya sa Kidapan na pigluwas ninda sa merkado. One match stick o sarong palito sanaan kay puhan para sa Britan ang portable campfire na ini na pwedeng magduranin sagkod sa 5 oras. Pag matapos ng gamiton, dugdugonin tubig, takluban sana asin darahon. Sigon sa mga eksperto, pwede nagirara ining magamit sa masunod na campfire session. Dadaing ati na mawawalat sa campsite kaya ini inain sagkod sa mga campers asin mga mountain trekkers. Istorya na iba.
Sarong lalaki sa China ang na-diagnose na may crocodile tear syndrome, sarong rare medical condition kung saan ang mga nakakamati kaini napapahibi kada nagkakaon o nag-iinom. Kan sarong taon, nariparo kan senior citizen na si Mr. Zhang na dain niya mapugolan na mapaluha sa kada bes na siya magkaon. Dahin niya initinawanin atensyon na lagad naglalaan pagbulos kan sa iyang luha sa kada bes na nagsasapa asin nakakaapekto na inisa sa iyang social life. Kung ka naging sigira ang paghibi niya kada nagkakaon, pigiwasan na niyang mag-dine-in sa mga restaurant dahil nasusupog siya sa nagiging reaksyon kan mga tao sa iyang palibot. Kan magkonsulta siya sa ophthalmologist, naaraman niyang igwa siyang medical condition na diit sa nang tao sa kinaban ang nagsasapara, ang crocodile tear syndrome o Bogorad syndrome. Nadiskubre na inatakin Bell's palsy si Mr. Zhang nagkapirang taon na nakalihis asin iniaan kausakan pagkakaigwanin na crocodile tear syndrome. Sinabi kan mga doktor na naging epekto kan face paralysis kay ito ni Mr. Zhang kan magkaigwanin abnormality ang lacrimal gland sa mata. Ang lacrimal glands, parte kan sa tuyang mata na nagluluwas nin luha. Dahil sa abnormalidad na ini, nag-stimulate as nagluluwas nin luha ang lacrimal gland sa kada bes na nakakaparong o nakakanamit nin pagkaon o inumon si Mr. Zhang. Marso 7 kan taon 1867 o 1867 kan mamundag duman sa Sampaloc, Manila ang saro sa finest playwright durante kan American period na si Thomas A. Remillo. Naging pumasok si Remillo sa iyang finest play na Malaya. Durante kan Spanish period, naging membro siya kan La Liga Filipina asin katipunan na naging dalan para arestaron siya kan 1896 asin ipinatapok sa Espanya. Pagbalik niya sa Pilipinas kan 1899, nagpadagos siya sa pagsulat ng play arog kan mga santong tao, ang weteng asin luha ng ina. Mga tukang na po ang kabilugan sa tuyang pangalas 12 mga bereta, tinipon ang sikinalap sa DCGB News Bay. Sa pangaran ka nagsurat ka mga bereta, News Director Udin Peralta, siringman si Angel Mostaza. Sa pangaran ni Bunjing Tanay, sa lado technical, sa DCGB Social Media Department, kasabay niya to sina Richard Astora, si Tricia. Kami mamuan sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daingiba. Ako man po si Francia May Boras. Salamat po maray. 63 días bago ang eleksyon. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga. Ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pang-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa aligman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Harap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos.
Up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos.